Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokjari. Ngasisu mahausago 21st Centurygi Machaibemma tarantaruk suba tangkak amok pudana lagjari mayam punna taminarasi. Charles nupidu puduna anakpa hospital amada lai nupidu icham chamjabiti mande hek yengbada. Matamgi irangda kiba langba aduga sense of fashion khara adum leijaba makhalni. Mayam sigi mathaksida machin yamna kanba matawri. Wangang bada mi laiki da bamanba mawongama. Wahi kudingi pokum wati magi machindo. Kesina bagira natraga masagi adum khara phazabanara yengbadi dumak nungaibo oire. Chahi su yengbada round about 24 to 25 ki mi male. Hospital fawba langpado machinu sunglep lepte. Emergency ward da hana pusendona doctor na yenghaude. Charles puna register tawru haina counter leibadom to the lagli. Pesengi mingam taibiro. Charles makok to haifet hotladuna. Sorry sister, ay pesengi mingsi kangjadre. Amta hangbiro ba? Upay leite amuk hangbada tari. Tasing na Charles to ansina duna wari sabatan bani. Maramdi wangang badapan leite. Haining bado majin pinri fawang ba matawri bado. Ahan bating na bagoy baga masak na daba mi amana mangona domna yam informal oirak bado manapam jada bani. Thabag jatli atoba business ki oiba mi mayama ma unare adobu wangang masak padi formal oina ngang na bangang tani. Even jama phawba tumba phawba formal oina tawna bangak ni. Adobu ngasi kisina anawba mayam dagi pumnaw nawba makal amani. Charles nupido na layhawba wardo da muglai. Nupido hipto na layrami, doctor, nurse, layhawbado so amatta layramdre. Charles mangagdo koy laydo na haifed iengi, magi matawdo da nupido na chatkre. Doctor su chatkre, nurse su chatkre. Ay da ngayri layhawri baibo. Nang laanga doctor girum da chakon hairambani. Nang na spray ni kain haijun da na, fracture ni haini doctor na. Ay di konga tekpiyar haisini ko, nang naloy na sungdongri. Chumna ngangambare peri butaw khalakle Charles nupido gi makhongda haifede ngai pongkhalam lekhara oiramba tare fracture ni haibado amuk nupido de yengduna hanglakle mingdo amta haibiroba nupido peri tawramba gado loidok thoga mamit gado khajik lauthokduna Charles muneng laduna nangrei mingde kadawde ba tiket kauge pesengi ming yawdadi yade adona mingdum thairu Mamel lang thok lambada hanjin kre aduga mamay duna kana madalay thok duna hayrakli. Lengna soibam. Charles kari so hayram dre adumang thorakli. Tiket kaklaga, tiket tupuraga, doctor ki room na changlakli. Doctor doi masuk haraw adumang kauksan duna phamali. Doctor, pasen ki phibam sibo. Fracture ni. Plaster top silaga 2 months mukti thamdaba yararoy. Adoy matungdi kashu tawroida. Oh, adudi doctor, plaster top wasidi hujig adum tawgadra. Hujik tawrasi ay hida khara igi asi hana lebiru aduga hujik adum tawrasi adu sir puthabase hayeng ayuk boyna puthabiro doctor du wangang dona hidak singdu iduna pirakle Charles hidak maming iwa chedu lawraga hangatun hairami Thank you doctor It's my pleasure Charles hidak ke chedu painduna leina ginak ta hana changi leina makhong apombadu yengduna madanda peri lerami Charles Leinagi managda changsandu na hayrakli. Hayang hanna bahayri doctor na. Aduna yungda pawam tang pikro. Hawjit hangjilambani da yunglom na supakanaramani. Leina nakandagi phone do puthokdu na highway thangatdu na utli. Tu phone se battery down oikri. Switch off takri. Hang baso yandri. Yaradi aina ngasai ni sawma pat haikradawni. Yadabayni. Charles magi phone do longthokdu na pirakli. Se. Sidai tawrodu di. Laina sa phone do lawduna number do metli aduga call tawi. Hello. Ay soy khongti hospital da layri. Hawje Rasmedi city da thunalaw. Moi doctor do nam ay ngasi sida layo na hayri. Ngairamage thamuko. Asiyang do na phone do fat kaktheli aduga phone do Charles sa pirakli. Charles do tingag Laina ding do na phone do lawi aduga maso mapan hidak layba thorakli. Hidak ke chedo pharmacy da pishilam langa Naganda haifele thokdu na mapupoy do call tawri. Hey, choba, nang bukay da legin hey. Ako rishaw na bakat na badaloy Nati, kam ta so hayram day pung sa panayam ting niwa der. Somda kanam da tumin lay bangam na dre. Nati nang bo, kaday da legay. Charles do nokfit tawi. Mapuna duk paza na hayrak liwa wando da nung siba na nung lubani. Pupu, tabak ama jalubani ay do.
Ada halakpada nupi ma aingi gari na thengore. Adugi ai hojik hospital da lai. Adu haiga tawne bubu. Ai kaishu tawde. Poirei na pakhatna. Kari nun hek joba nati. Kyam sok lagi me nangbo. Kari hospital da na lai ribo. Yam sok panati bubu. Khongdo fracture tawbani. Ngasi doctor na sida lai na ba hairi. Adu nai sida lai rage. Mafambudi Raspenti City da ni. Oh, lagi tham. Puk puk. Wado haiba loidringai poirei phone do dum kakre. Ja sahida ki bill pithok lamlaga amuk changak tuna tawba yaba loina tawri plaster to wasaloi sel. Ngaya ki matung ahal oiraba nupa ama lai taha laina bu bada proper junction duna ngangboi jaiboi tawr duna hairakle. Aina numidang do thokanu haiba natra ba nangon. Haiba ende da ko basu thoibi nangse. As yare hanuba lakpagi saulang akon. Aiso ojo. Isaulang akon ba na ba henchele ba. Nang sidi ba ko ai wa dori ko. Tanjadu da poirei maninga loina na room do da changa e Charles mapu hek kubaga ngaglap tong na pupo baba. Wari shanaramba ding do so thonglam ding thora e ahal nupa do na poirei ubada mamelang thok do na angak pamata utla do na e ita poirei shungak na e itaw thoiba na dane. Ani do angak pamataw dani momonong pamay thongda jangsan do na lengkone. Atay lairiba singdo ani do gi mataw do da tingag yeng do na laine. Som da na singthanu wakal gi polom pu ba wari kari taw ni ma haujik tawfam khangdri. Mapai bunga wangam na halaklaga kari haiba aduga luhong bagay wapam na amuk kamdaw ba. Amuk sukhala e mapana punsi bagay yumda ayuk tachatloy haiba do na ni piyay no na ngasay brede na mabunggi luhong buyaw ko haiki ba do. Brede na wafam asi kanglakpada na karimok oiba mawakal do kanbada puba ngamdri. Mamay be magi wahay do na hainingli madodi maga breden ka lainabang Maria do kangli hayna. Kang bagisod mamay be mamangalay mana ori da mamangmangga no hayramli ba do. Tasing na oibaya ba manglandi na ti singthano madi breden gi manglando karam na soy gani. Aduklo ba tanfamda kariga duklo ba tanan thana ba yandraba nungsibagi Maria ma sagat loriba. Maral dinati tamoy ani dogi tamoy ni ngay tiyam luba kagni apamba do pido na kantao da na apamba piruriba wakal dogi marala malayraba gom kali wakal yawda ba magom garam na aduklay na thangjaloriba kung thangdo hojik di handok pa sungamda jangsin ba suyanda karino hojik singthano na tawadaw ba singthano wakal kali kanbaya ba wakal makay adobo kok do da kali ba wakal singdo masana dem da khangjadri pukning lup na kanba ngamdri. Darang amadani mana kaliba wakaldo. Wangam halakpa sumadi wakalda manglingay baf o haudre. Wangam mangi kana jenga e matung na mangalay masuin narakli. Wangam majagi mangda lepi walang ngangdi tumin lepli. Singthano mangli mapamamana jangnakdo na lepla ribado makhangde. Wangam haurap daw ba konjalda kaudem lakli. Majana mangda lepli ba mabo sanging mangheging nagtrabado da kaudem lakli mado. Singthano kang prikangi. Mamay do pat haigat do na mapana mangda lep na layramba do obada pamlambadagi kang nalok kalagli. Ipay bunga. Wangam penda na yung imachamo warawan na big talaba meeting ama singthano mapagi meeting do na mamay do mong non-thakre maralay rabi mako tuminday kre. Wangam piso manistok do na majadi yung nga asang bagi confirm da hairakli. Hawjig magjato na pum na magwaloy sila. Hawjig jali ba sila aroy gadawan ay nalep krabal hong bagi wafam hayang kun po makhagan gani. Aduga nang napunsi ba ginagta chato na karimda sa hay basuyara. Wangam ay na ayaba pi kraba wafam da hanjin wangang fam ay na pidi. Ay na hay kraba deloy. Aduga no pa da atuba da ngasi hayang sila chat na ba ay na sim sarani. Wa chok thong narak na ba ngasi ay na nangbu aroy boy na chat pag ayaba pi rusin. Ningthi na ngang na do na kanghalam. Singthano non tharamba mamay do panon khato na mapading lagli. Mapagi wanto na loirakpada khwaidagi mapana hairiba mayamdudagi maraktagi maduna maruri khanbagum tahata hairakli. Ipaibangom kasi hayang thaba khudong thiba nanggani matam kharaga leibagi ayabadudi ipana pibiyo. Wangam yam sauri mana haiba pumba tungoy naraga bredendi hana khandana hairakliba madragi wandona mabo yamna sawhalleri. Aina haikrabadi lori amuk makha tabagi artha leite. Nangna chatpa ngamlu hairaga na ai jatun hairugi. Mana khudong tiba thibada akoina wabi fam thokte. Mana mafam sida kuina lairabadi aina pokjabay chamakna aigi mayokta lepke harakat.
Aduna aigidi athubada mabu thakibasina aroiba phirem. Wangamgi wahaiduna singthanu kaphali kaploi khanbado kaptaba ngamje kapli. Mangalai ma mapa machagi matauda wangang fam khangdre tumin yengba nattana upai leti. Singthanu makhut lonaduna mapada onsenduna ipai bungo ibungbu isingi mai hantaba phawbadangdi mafam sida leibagi ai habadu bibi mabu mayum yawbada tekte kaidana yangnabai ai habadu ipana bibi lambi da khudong tiba thokadaba thabak ipana sinbigado aina haikrabadi lori hanjin haina bai mathau tadi na haikre ipa adum tawbina ai ngasi hojik chatkadori basina aroi boy jage amuk hanai bungi nangta chacharoi ipana haiba khuding sa iya jage aduna ipa ibungo ibungbu matam khara khakdadi mafam sida leibai ai habadu bibiu phare ngasi na roiban kariguma soiraba aibu fatte haigan haikibaduna aripani aigedi wai kharando hairamlaga wangam sahum naina kadadagi thokre mangalai masakaptana leiriba machada hairap yenglamlaga mapureibagi matung inaduna chakre thembiramje misalangrabi machagi thamoido themloba ngambagi pangal leiroi khangbana themba ngamloi khana themkidabani atopa wakhal amada themdaba natte pangal leitabani wahai leitabani machagi pirang adobo paloina thingnaba singthanu lemaina phamthaduna makhona machin menduna kaple pina maithongdo punglupluple maisa phawri thamoido bidai pidringai masa hana phawri nawribi thamoiduda chumbalagi bidai gi wahai dumaga thokrabadi kariyamak oini loksing leibini inja tapjabini momon leibini haina haibkibi singthanu ngasidi bigi pagda irakna dauri loksing leibi wakaldo nungsiba mabu obada kanthaba dauda thamoi pithokdore hana khanghaudre asumna thamoida jaina ma pigani haiba nungsi lambida jatpada loksingi thamoi sumuthat pikre amamba lambiduda thamoi mana puba maikeida momonokduna nungsi manga khochamna jalubada khodi thire samlamba khotto nanthokadauri amama marakduda nandokhraga mok samba phangadauribra nungsi magi makotto adoba samba phangkini haina thazagi hairabaso thazaba mahakto mapai bongona maru phoktuna handoklamli anawa pambi magi jar holamli singthanu ngahengtu pena kapthoi lemaiduda phamduna phanaguina kaplaba matung tapna hawgalai makhut ani changduna khazaida nongna darakliba madi chotuna leiriba pirang singdo phatphatei thokli khongkap launa thangduna bredengi yumlongda lakli bredengi yumdugi mangoldo mapakna kaba ngamde kapningbagi phongalakliba doso phathanaba majinda sor sangna hole areba pangal pumba khomjenduna imungda changlakli mana thongdo hangdokpaga asomdage bredena hangdokke tawbaga mapa hek janare anido thongjindoina thingnare bredengi singthanubu umbada nokfit kadawsil singthanu noki haina chumbaldo minoktamgi hotnabani adoba haina tana yadabi magilam henbi pirangdo oina minoki mahol sindona khazai thaktuda sintharagli kaplugi khallabaso bredenbu ubo maktada ma kaptaba ngamdre thamoi kanbi oindona sasinama minok chumbaldo thoku haiba yadre sumlepambadagi mangda lepliba bredenda jena kolakli breden ingangakli dofam khangda mathada kaplibi singthanu gelengjomda makhotuna pop tamna tapna nanbai thabai tongna thembirakli wadi ngangsiludre breden singthanu ngasaidagi hena pena kapthorakli breden gi mathaduda hek makhol thokna pena kaplakli makodani na bredena leleba phurituda jena paisinduna sana kedorge si tamchada hairo singthanu kappagi hek jingkhatuna pokhum pirakli tamcha ai basawnu ko kedorge haraga asiayuna singthanu bu mathadagi tapna longthorakduna mitmangda thami pina pumchot chotli singthanu danattana mana leliba furito maso thabak mapadu mandi loina chotli breden makhut ani changduna bisingdu taithokpiraduna hairakli kaigi kapino nangi mitki pi marik amaga aigi I marik amaga manaina haikibado nang kauraba singthanu mamai dinon khalakte ma breden bu yengba ngamde tariba mitki pi du maso lepu kauba yadre khonjaldi thokidre adubu pirangdu made maning tamni ngasidi adubu kaudi haibago mangakto nagyeta phatphat hairakli engonde ngausi tamcha wa hange kaigi kapino hairo
Wahangduna henna pukning nungsihali makhol thokna amuk kappa haurakli. Braden di Singthanuna thembayanda adumna he kaplakpaduda tawfam ama khangrabani. Singthanu tamna phathanaba hotnei adubu pakna ngamde. Braden bu uba khuding thengba ngamde kaplibadu. Mayumda phana kuina muk kapluraba matung Braden gi naksida amuk phana kuina kapli. Kappa kuimanladuna masanu choktharakli. Chumna leplambadu ton hainarakpaduda Bradena sambiduna phamung machida phamthali. Braden suwangang sindri kaplibadu phatharak pangairi. Phana kuina minute 15 rom adumna leiraba matung Singthanu kappa lepkhre. Adubu kuina kappagi hek tilauri. Bradena haugatuna pun amadagi ising kanduna puraklaga Singthanugi manakta mung phamtharakduna ising hapa patrado Singthanugi chimbal mayana thangjalai. Singthanu kapdubagi ngangsangang laba mit anidu tarau pangduna Braden dengai. Adu thakjalo kharam phanaba aduga engona wari dali. Marai muk tawrudre ilakleba ising do tapna thakjali. Ising thakpa loibaga patrado leibakta thamkhraga Singthanugi chumbala dairiba ising kharadu makhuna tapna daithokpirakli. Aduga wari liro haibago midna ingit tawduna olakli. Singthanu sa haininglibado hairagi khanna kappa leplibani. Mamay nun thaduna tapna haiba haurakli. Tapcha batam khara leiradi tapcha chatlani. Aimbu khonsibu thadokduna. Aina lehening haiduna so khamlaba ngamlero. Tapcha na lening haiduna so leiba yararoi. Soidana chatlani. Aina mu phabu udriba mafamduda. Ayum lakadosidi. Aina nangwa mu lawwa lakdosidi. Aina ichatkibagi awaba wakal khangan haiba natro. Kaigin khalloidaba mayam khallide. Nang tapcha bu thajai haidaine. Aduga kaigino nangna mu amu aibu thajadaba mataw olise. Tapcha phasana chalo. Asoi ngam yahanbe. Ima ipa ibung ipu ibok amade ichana tapcha bu lakbu wana ngairamni. Aduna mafamsida khotong thiba amta thoanba yade. Yamyongnaba chataba yadaba. Asoi ngam yawdanaba. Masi kunsigi Machaibemma Singthanugi athang ngaktab yadrabani. Braden Singthanu da munengai marak thattuna ayetpadi pirudri makhatan hainarkadoriba wado mangairi. Nuksiba se lairamdre yam lurame tamcha. Asuk yamna luramgani haibadi aigi wakhalna lamsinduna khalludre. Kainaramdai ko asuk wagani. Thamoida suknamba chainama pigani haiba ai khanjiludre. Suknagi ningai jogi thamoisigi apamba piduna ningai thiemlaga pumnamak pharada winingore. Aduba igi thamoigi ningai hongi haida amuk ningai tawre. Apambada hongba lagle nukside haibadi punsigi hairu haiba sungamna. Ai yasing manungsibabu pansigoina minamdoi. Wangang na mukka pahawrakle karino man hainingliba hawjuk phama Braden loksinba ngamdre. Loksinbam khangdraduna wahangoina chumbalagi thorakli. Ai gan tadresana aibu wakhalda halu koithoktana hayu. Tapcha ai tamcha sem nungsi. Pumnamakdagi helabagum thamoisida phawi. Asuk nungsiba tamcha bo athiba wahaina kainaya thangnuba ai pamde. Tamcha na so haibado harau kaina seida. Tamcha ai bo hawje harau bidai bibiro. Ai bo bidai bibiro tamcha. Amuk hanaso aigi khongoliraklan. Tamchagi thamoi nungdadi punsigi oida tamchagi sana oiduna leijagi. Tamcha ai nang unaba thengnaba ngasi narwaiba helasi. Ai ma bidai piro. Kaina yathang aina ni balakliba. Yathang bibiro tamcha. Yathang bibiro. Yathang bibiro tamcha. O khongna kaple Singthanu Braden wala nga kidre aying bamada wangangani kawu makai yengduna laikre. Mid ani do di pina thomatle pumthan thalle. Singthanu kapna Braden gi mai manak nangna changsilai aduga Braden gi chumbalda magi chumbala ungtang thenglai. Nungsina yam nungsina. Tarangdeng nama Braden gi mid ani do tapna oisilai. Milu ani da pandana lairamba pido tapna chen tharakduna Singthanu gi khazai duda tap tarakli.